cael ei gorff. Ond dychwelsant gan deiri ei bod wedi gweld angylion yn ymddangos a bod y rheini'n dweud ei fod ef yn fyw. Aeth rai o'n cwmni allan at y bedd a'i gael yn union fel y dywedodd y gwragedd, ond ni welsant mohono ef. Meddai Iesu wrthynt, mor ddiddeall ydych, a mor araf yw eich calonnau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant. A chan ddechrau gyda Moses a'r holl broffwydi, dehonglodd iddynt y pethau a ysgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythurau. Wedi iddynt nesau at y pentre roeddent ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno i fod yn mynd ymhellach. Ond meddent wrtho gan bwyso arno aros gyda ni, oherwydd mae hi'n nosi a'r dydd yn dirwyn i ben. Yna aeth i mewn i aros gyda hwy. Wedi cymryd ei le wrth y bwrdd gyda hwy, cymerodd y bara a bendithio, a'i dorri a'i roi iddynt. A gorwyd ei llygaid hwy, ac adnabiasant ef, a diflannodd ef o'i golwg. Meddent wrth ei gilydd, onid oedd ein calonnau ar dan yno, wrth iddo siarad â ni ar y ffordd, pan oedd yn egluro'r ysgrythurau i ni? Cwrasant ar unwaith a dychwelyd i Jerusalem, cawsant yr 11 a'i dilynwyr wedi ymgynnull ynghyd ac yn dweud fod yr arglwydd yn wir wedi ei gyfodi ac wedi ymddangos i Seimon. Adroddasant hwythau'r hanes am ei taith ac fel yr oeddent wedi ei adnabod ef ar doriad y bara. Wrth iddynt ddweud hyn, ymddangosodd ef yn ei plith. Ac meddai wrthynt, tangnefedd i chwi. Yn ei dychryn a'i hofn, roeddent yn tybied i bod yn gweld ysbryd. Gofynnodd iddynt pam yr ydych wedi cynhyrfu, pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau. Gwelwch fy nwylo am traed. My fi yw, my fi fy hun. Cyffyrddwch am ei, a gwelwch, oherwydd nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn fel y canfyddwch fod gen i fi. Wrth ddweud hyn, dangosodd iddynt ei ddwylo a'i draed. A chan ei bod yn ei llawenydd yn dal i wrthod credu ac yn rhyfeddu, meddai wrthynt, oes gennych rhywbeth i'w fwyta yma? Roesant iddo darn o bysgodyn wedi ei rostio. Cymerodd ef a bwyta yn ei gwydd. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr fy ngeiriau a leferais wrthych pan oeddwn eto gyda chwi. Ei bod yn rhaid i bob peth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdanaf yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna agorodd ei meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythurau. Meddai wrthynt, fel hyn y mae'n ysgrifenedig, fod y Meseia i ddioddef ac i atgyfodi o ddiwrth ddydd, a bod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau yw gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Ac yn awr, rwy fi'n anfon arnoch yr hyn a addawodd fy nhad. Chwythau, aroswch yn y ddinas, nes eich gwisgo chwi oddi uchod a nerth. Aeth â hwy allan i gyffiniau Bethania. Yna cododd ei ddwylo,
a'i bendithio. Wrth iddo ei bendithio fe ymadawodd â hwy, ac fe'i dygwyd i fyny i'r nef. Wedi iddynt ei addoli ar ei gliniau, dychwelsant yn llawen iawn i Jerusalem, ac yr oeddent yn y deml, yn ddi-baid, yn bendithio Duw. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air gwerthfawr i ni. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad gyda'n gilydd nawr. Rhif 54. Ti buai'r goron, at gyfodedig Grist. Cyflawn fuddugoliaeth, gaid ar angau trist. Angel ddaeth i sefyll lle gorweddais ti, na, nid yw ef yma, oedd ei lawen gri. Ti buai'r goron at gyfodedig Grist. Cyflawn fuddugoliaeth, gaid ar angau trist. Nawn ni sefyll i ganu.